La petite feuille qui ne tombait pas. Écrit par Nadine Brincombe et dessiné par Olivier Salek. Tout en haut de l'arbre, il n'y a qu'un petit fer. Cette petite feuille, au printemps, elle était d'un vert si doux, d'un vert si tendre que Petit Loup avait drôlement envie de la manger. Grand loup, disait Petit Loup. va la chercher. J'ai tant envie de la manger. Attends, dit Grand Loup. Elle finira bien par tomber. En été, elle prit un verre si sombre, si brillant, que Petit Loup rêvait de s'en faire un miroir. Grand loup, Disait Petit Loup. va la chercher. J'ai tant envie de me voir dedans. Attends, disait Grand Loup. Elle va bien finir par tomber. En automne, la petite feuille était devenue brune, d'un brun si doux que Petit Loup mourait d'envie de poser sa joue. Grand Loup, disait Petit Loup, va la chercher, j'ai trop envie de la toucher. Attends, Disait Grand Loup. tu vas voir. Bientôt, elle va tomber. L'hiver, la petite feuille était toujours là, toute seule en haut de l'arbre nu. Elle était à présent un beau noir de cendre. Et elle ne tombait toujours pas. Petit Loup ne demandait plus rien. Alors, un matin, Grand Loup se leva et il s'y tira et il dit, J'y vais. comme ça, sans raison, juste pour voir les yeux de Petit Loup briller. Pour grimper, d'abord, c'était facile. Il avait des grosses branches pour s'appuyer. Grand Loup ne disait rien, il souriait. Et puis, il n'y eut plus que de petites branches. Et chaque fois que Grand Loup posait une patte, elle craquait. Petit Loup ne disait rien. Il ne souriait plus. Il commençait à se demander si ça valait vraiment la peine pour une si petite feuille. Plus en haut encore, il n'y a plus de branches du tout. Rien qu'un tronc pour s'agripper et des neiges qui faisaient tout glisser. Une fois, Grand Loup faillit tomber. En bas, Petit Loup ne disait toujours rien. Il avait peur. Il était sûr maintenant que ça ne valait pas la peine, tout ça, pour une si petite feuille. Alors, là, haut, tout près de cette petite feuille qui ne tombait pas, on nous tombe le bras. Du bout des doigts, il la toucha. Juste le bord. C'était si doux, c'était si tendre. Grand Loup sentit trembler au fond de lui. C'était bien une feuille pour Petit Loup. Il fallait l'accueillir. Alors qu'on nous tira, à la seconde où elle se détacha, la petite feuille tombe en miettes entre ses doigts. Les miettes rouges et dorées descendaient lentement dans le soleil couchant,
vers Petit Loup, là-bas. Et Petit Loup regardait venir vers lui cette pluie d'étoiles si douce. Et elle, passant toujours, passait devant son nez. Et Petit Loup ne en reçut un tout petit bout sur la langue. Et il sut combien elle était tendre. Et il en passa un petit bout juste devant ses yeux. Et il vit combien elle était brillante. Et il en glissa un tout petit bout le long de sa joue. Et il sut combien elle était douce. Et il en frissonna longtemps. Et elles s'en allèrent plus loin, très loin. Puis il ne vit plus rien. Alors Petit Loup leva les yeux. Là-haut, immobile, Grand Loup le regardait. Il souriait. Grand Loup se mit à descendre, d'abord par le tronc plein de neige. Petit Loup ne disait rien. Puis, par les petites branches qui craquaient. Crac, crac. Petit Loup ne disait toujours rien. Puis, par les grosses branches bien solides. Grand Loup arrivait. Petit Loup attendit qu'il soit bien là. Alors, il dit : « Jamais je n'ai rien vu d'aussi joli. » Petit Loup sourit. Grand Loup sourit aussi. Oui, ça valait vraiment la peine.